Are you okay? Ah! Okay ka lang? Naon sa day ka, oy. Okay ba sa ingon dito? Kiba ka, nagkita ka, nagtindog ko, dagang kiguganan ingon. Ako maingon. Kauna na Okay, kong what sagi. happened to you? What happened? Okay ka lang? I have no idea. Are you okay? Mas nalagot yung ko naman. Sige, toyo. What? Toyo? Hindi, joke lang. No, joke lang. Kaya lang. Imunaw. Okay ka lang. Okay lang na ingon. Imunaw ko sa... Oh no, sayop akong gaingon. Oh, alam ko maingon. Sayop ba to? Imong pangi, tutulog sunog. Nasunog ako na lang gabay. Oh. Sunog. Kita ka. Gano'n kay aso. Asa mo utok ng lupad? Make sense siya. Pagtawa ko tayo siya. Katira. Siya kabantay. Sunog na din. Ano lang gi-off? Gi-off. Yan ang gibot. Yan ang ganaan ng oil. Bot nga pan. Pag ala niya ko like kayo. What? Ano? Katawa. Joke lang. Joke lang. Katawa ka, diba? See? Shut up! I hate you. Sige, sigog na. Dito ganin na. I know. Of course, I know. Hindi mo. Kaya ikaw mo knock before me. Kay... So, ako mo knock mo rin. Sagka kita. Sarap ako mo knock. Ganina na ako yung... Doesn't matter what you say to me anymore. Ganon. Ganon, lagi. Hurt me very bad. For no reason. Ano nun? You have reason? But what your reason? That's your reason? I don't know. Shut up. I hate that. No, ganon. No, but ganon. Ganon. Ah! Sige ha. Wala. To understand. I understand. Don't try to reverse, huh? No, dili na reverse. Ikaw. I understand. Shh. I understand! Ano sa may naas akong giingon? Ano sa imo ganan ako ingon? I understand. Ano wala imong ganahan? See? Wait, mag-CR sa kakasyon ko. I understand. Ano wala imong ganahan? Madto na lang ko. Huh? I understand.
Paleo, avec si N. Sige, ako tawagan sa ano. Nag-expect na ka sa ano. Balik, dali, eh. Ayaw ba? Ah! Ayaw. Kara ka. Ay! Ano daw? Ayaw ba? Ano ka ni mo, eh? Oh, last na ka. So, nag-expect na ka. Ano lang, gawas na lang ko. Nakaganan ka kung tawagan sa... Si? Kinsang Min? Ako, siyempre, today, I can be mean. Okay lang. Bitaw, okay, bitaw. Okay lang ako. Okay na, bitaw. Mo understand ka. Pag mean lang, ako lang mag-reaction. Good. You should. Kaya Because... basta ikaw. Ouch! Hindi, ay, nice, something wrong sa kong gilin. Tagan. Sakto man. Kalakot ka. Kalakot. What? See, ako magpalagot din mo, magkatawa ka, ikaw maglagot na ako. No. Oh my God. Okay lang. Sige. Kaya ako man tunuhan sa ano nga. May na ka. Ako lang i-accept if mag-mean ka na ko. Hala. What's name? Purple? Yeah. I love purple. Yeah, purple. I love purple. I love purple. I love purple. I color purple. I love brown. The brown Color. I. color. The. No, what's it that? I love brown, yellow, green, black, yellow, green, yellow, Don't black. talk, huh? Brown Tago, sa ah. inside, yellow sometimes mo gray, mo blue, ambot ng color, green. Then, isa pa, black, green. I hate you. Wala ay yeah, brown. And ay green. Purple's the best.